Kardom, pini Hemphu Mukrang Phra Sanja aphan kekroi korte ingjir kedo-an lapen iso ejang kadokave phusar phusar, kurusar kurulak kedo-an aphanta kardom pajir-iklo. Pini laso video lake Karbi a-osomar atum pacharlipon, alang hala in, alake kurusar lo, la kurusar thanponbomsi non alangli charliponbomlo. Lason charliponbom tangte ilitum Karbi ansose jutang jubat nim rokom do-an ta chingne nelo mate ansose chok-ipo. Lapen lasonsi kemelo, athe Karbi atum ta kenangsot lo jo. Langtha, jongsi osomar atum si charlilo putangte angthun ave dopo, jongsi angthun avele dolo tangte nim lapen jutang kadokave do-an ta jutdetlo mate arki abang ave pu chethan abang avelo. Lasi Karbi jutang kosonsi kejutdet ma mate kedover ma putangte lason henlo. Rit osomar mate la iso ejang atum aphan kethanponji ke kenangsot do. Avele jangset seta thanbomsi lason pacharlilo. Jongsi la kethek le karkli lason kali, thekthepin amen amun ta lapu thanponbomlo. Seta kethan nangji kenangsot seta chokche det seta thanponlo. Lapen mo pen lo porom mate la lotin lore keplang anta ingthumponlo, kurusar pen thanponlo, amen amun ta thanponbomlo, lapen hadak karkli, arkli kle aphrang la lo porom along lo ta pachor pame, lasi kadokave men amun ta sakhi aden anta mesen. La non abangke dovan along lo, dovan along lapu non ladak dovan along ta anghoi anta mesen ephong phongvet, lasi la sakhi an deng-et non kuru kulak ansi-et pen non kimhan kri-et pen non la karkli chiphan vo pen kardom-iklo. La kardom nangji ke kenangsot athe Arnam aphan vo kethat ke that-ik marot-ik na athe lake karkli pejoi lason kali, lake isar pusar angthun Arnam nangkethan tekang apotsi la rep chepangdui mo chepangduk kardom nangji kenangsot. Laso kardom ahut amen amun nangji, amen amun lake alangli kurusar tangte chinilo, lasi mo nang jongsi charli-ik tangduiji putangte neliphan komyang pen nang arjunon, neli nangthanpon-ikpo. Do la, laso pini rudeng nangkuplok ke arve ejang angkule hiya. Next melo. Arve the-o nak camera along pensi asapu lahai arve patheklong ong mati minus chetlo, edit chomsi, lasi la rudeng abangke si nangkoklo. La angmi kuchom lake kerol chephan la sang dik chom lake hako pen Karbi Karbak atum la kurusar kurulak atum tangkan lason ha kerot rot-ik kali, athe Arnam aphan ke ingkir jes neng pusi la sang abang padenlo, la sang padendet pen la pu thatpo, pu thatrok, pu rore rore lo. Thatlo tangte la avi abang lapu dovan along pipo, kadokave lapu avi pipo. Va-etlo tangte la sang pen anglo sing lapu pulo nangpo, lapu nangpo an patangpo laso arbung arpe kadokave aphan ta patampon nangpo. Mo kethan theng pin nangthan thida lake Munson Terang ahem si lake, si karkli ahem abangke, ahem ladak ahem, hem arbung abangke dak ke nelok hem lo. Laso avo ke kachardak jo lang-iktha, la-an chardak-e, ari lason ini angtor dobon. An chardak-e, lasi mesen neli theklong ateng ke. Lasi jo par-e pame, par-e tisa. Lasi jo non kelang dampo, jo lang-iktha. Ave jang apotsi camera abang ke lang rokong na pu amat dun-e dolo ludeng avedet ma. Lasi achar pen nang paklang pon dolo. Ya. Nangtha. Lasi nanglitum neliphan kopine arju nek singduk patin arju kami neli asap sup ne kurusar kurulak atum aphan arju pon nangthan pon ko. Do. Ave le jang ses tame chepaduk pondetlo. Lason chepaduk ponlo tangte thekbompo. Paduk ko beta nangtum chinilo. Nangsi charli bomlo tangte thek. Tangte charli lem te thekte mati masi charli pon nang. Dolo, par-e. Lasi kepar-e thok dok beta puhur. Lasi ladak mo pen ladak camera theklongledetlo. Lasi chiri thulam derang nanglo. Kadokave arki tangdet, bumu kan lang tangdet ke ladak langpong langthe anta mesen. Hemphu Mukrang korte ingjir kedo-an aphanta kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Kardom.